إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، قال تعالى في كتابه: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Лераме бусалба нах, вай дӀадаханчу рузбанехь къеггина билгалдира вайна тӀехь лелаш болу баланаш, вай гӀуллакх дӀа ца дахар, вай хьал то ца далар, ша дерриг къиной бехк буй техьа. ДӀадахана долу умматаш хийла хӀокху латта букъа тӀехь хилла долу, цара летийна долу къинош бахьана долуш, и нах бахьана долуш, хийла бехке воцург уьш бахьана долуш, бале лоцуш, баланаш тӀебогӀуш, хӀуманаш лелла хӀокху латта букъа тӀехь. Тахана и къинош ма кхерам боккха бу церан. И къинош дичахь стаг тахана цунна моьтту, ша Дала могуш дӀалелийча шен гӀуллакх иштта лаьттар ду даиманна. Дала дуьнен тӀехь бекхам бо цунна цхьана дийнахь, я эхарте хьийжаво иза бохуш, цунах лаьцна къамел хилла вай. Цундела, лераме бусалба нах, уггар хьалха оцу къинойх вай лардала, и къинош хӀун ду, Ӏамо дезаш ду вай. ХӀорамма оцу къиношна генахь латта. Дала вай Къуръан чохь боху: «إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه», боху вайга. Нагахь санна ша шуна дихкина долу даккхийчу къинойх шу гена довлахь, ша магийна доцуш долуш долу даккхий къинош, оцу къиношна шу гена довлахь, «نكفر عنكم سيئاتكم», ша шу кегийчу къиношна гечдийр ду шуна, ша къинхетаме ву шуна, ша гечдеш ву шуна, боху Дала. فيه دليل على أن الذنوب تنقسم كما ذكرنا إلى كبائر وصغائر. Оцу аято гойту вайна къинош даккхий хилар, кегий хилар, къинош декъалуш хилар, даккхийчу, кегийчу декъе. ومن اجتنب الكبائر, оцу даккхийчу къинойх тахана вай Ӏамон долу тахана дуьйна дӀа, оцу даккхийчу къинойх гена ваьлларг цунах я ларвелларг, كفر الله عنه الصغائر, АллахӀ Дала кегийчу къиношна гечдеш ду цунна. وهذا وعد من الله, иза Делан дош ду, Делан чӀагӀо ю иза, АллахӀ дош ду и луш шен лайшна. Тахана вай АллахӀ лайш ду, лераме бусалба нах. Тахана и даккхийнаш хӀун ду хьовса деза вай? АллахӀ Дала боху: «وندخلكم مدخلا كريما». Ма хазачу метте дуьгур ду ша шу. Лераме йолу меттиг, хаза меттиг ялсамани ю и, цу чу дахуьйтур ду ша оцу даккхийчу къинойх шу ларлахь. Иштта кхечу аятехь боху Дала: «الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم». И нах бу уьш ларлуш даккхийчу къинойх, эцаш долчу къинойх, кегийнаш доцуш. Масала, кегийнаш, ламам бохург, كبائر الإثم бохург оцу аятехь Ӏеламнаха тафсирехь, هي المعاصي, Ӏеса хила долу къинош ду уьш, Далла Ӏеса хилар ду и, والفواحش. Оцу аятехь фавахьиш, эрча дерг аьлла хьахийна. Фавахьиш бохург жамӀ фахьиша, фахьиши дукхаллин терахь ду иза. وهي ما تناهي قبحه وشناعته. И боьха долуш долу къа ду, и доккха хила долуш долу къа ду иза. إلا اللمم боху Ибн Ӏаббас, цуьнан тафсир дина, кегий къинош аьлла. Цундела, лераме бусалба нах, вайна хаа деза тахана, къинош шина декъе дуй, даккхийнаш а ду, кегийнаш а ду. Цундела اجتناب الكبائر оцу аято гойту вайна, оцу даккхийчу къинойх вай дерриге лардала дезаш хилар. Тахана хьекъал долуш, кхетам болуш, Делах тешаш, къематдийнах тешаш волу стаг доккхачу къина герга ваха йиш йолуш вац иза, шена хаа а хууш. Оцу доккхачу къина генахь латта везаш ву и. Цундела и даккхий къинош Ибн Ӏаббаса хьахдина шен къамелехь. Ибн Джарирас далийна иза, Ибн Ӏаббаса дош, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цаьрша шинне а, عنهما. قال: الكبائر كل ذنب, аьлла цо. Къинош, массо а къа ду шуна даккхий къинош. Кабаир бохург Ӏаьрбийн дош ду, и хаа деза вайна. Кабира, кабаир, кабаирш. Даккхий къинош ду уьш. كل ذنب ختمه الله بنار. И къа ду иза, АллахӀ Дала жоьжахати чу вохуьйтур ву аьлла бина сацам болуш долу къа ду иза. أو لعنة, я Дала неӀалт мел аьлла долуш долу къа ду иза. أو غضب, я Дела оьгӀазвур волуш долу къа ду иза. أو عذاب, я Делера Ӏазап хир долуш долу къа ду иза. Цундела الكبائر, кабаир бохург هي المعاصي. Далла Ӏеса хилар ду иза. МаӀсия. МаӀсия бохург Ӏаьрбийн дош ду. أي ما نهى الله عنه. АллахӀ Дала ма де аьлла вайга нахьи дина долу хӀума ду иза. Дихкина долу хӀума эр ду вай. فالأصل فيما نهى الله عنه أنه معصية ومحرم. Дала ма де аьлла долу хӀума, и Далла Ӏеса хилар ду тӀаккха цуьнан асл. Иза доккха къа ду, хьарам хӀума ду иза. Иштта Ибн Ӏаббаса аьлла, и даккхий къинош, هي إلى 700 أقرب منها إلى السبع، غير أنه لا كبيرة مع الاستغفار ولا صغيرة مع الإصرار, аьлла дешнаш ду уьш Ибн Ӏаббаса. И бохург хӀун ду? Уьш вай вовшах тоха доьлча, и даккхий къинош 700 герга ду уьш, амма делахь церах уггар, оцу кабаирш юкъахь уггар даккхийнаш, акъраб дерш ворхӀ ду аьлла цо. Цундела, وقد ألف العلماء في الكبائر مؤلفات. И даккхий къинош дуьйцуш Ӏеламнаха жайнаш яздина. Хьафиз аз-ЗахӀаби, имам ЗахӀабичо жайна яздина, أوصلها إلى أكثر من 70 كبيرة. 70 къига дӀавахана иза, 70 къа дуьйцуш, даккхий къинош ду уьш аьлла. Ва Ибн Хьаджар ХӀайтами, ал-ХӀайтами бохуш волу Ибн Хьаджар, цо أوصلها إلى أكثر من 400 كبيرة. 400 доккха къа ду аьлла, иштта дагардина цо уьш. Ва Ибн Ӏаббаса هي إلى 700, 700 хила герга ду, أقرب منها إلى السبع. Церах акбарул кабаир дерш, оцу даккхийчарна юкъахь ворхӀ уггар доккха ду аьлла цо, Ибн Ӏаббас. هي السبع الموبقات. Стаг хӀаллаквеш долу доккха ворхӀ хӀума ду уьш. Ибн Ӏаббас хьахийна. Мубикъат. Мубикъат бохург стаг эрча воккхуш. Оцу ворхӀ хӀуманна тӀегӀерташ волу стаг эрча воккхуш ву иза оцу ворхӀ хӀумано. Оцу ворхӀаннах цхьа хӀума шегахь долуш волу стаг эрча воккхуш ву цо иза, чӀогӀа чам боццуш воккхуш ву цо иза, хӀаллаквеш ву цо иза. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь, قال عليه الصلاة والسلام: اجتنبوا السبع الموبقات. Мубикъат бохург, мубикъат бохург хӀун ду? Стаг хӀаллаквеш долу эрча даккхий къинош ду уьш. Оцу ворхӀ къинах ларлолаш шуна, аьлла хьадис деана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, Ибн Ӏаббаса и ворхӀ акбарул кабаир аьлла билгалдина. Акбарул кабаир. Кабаир шаьш даккхий къинош ду, амма оцу даккхий къинош юкъахь акбарул кабаирш ду уьш тӀаккха. Цара массарал тӀехдаккхийнаш бохург ду, أكبر, тӀехдоккхуниг. Цундела вай тахана Ӏалашо ю, иншааллахӀ, Делан пурбанца оцу къинойх вай лардалийта, оцу къинойх вай генахь латтийта, вай хьал тодалийта, вайн дуьненахь, эхартахь хиндолу Ӏазап, цунах вай лардалийта, оцу Ӏалашонца и даккхий къинош Ӏамо ниет ду вай. Ӏамадинчул тӀаьхьа оцу даккхийчу къинойх гена довла, цуьнца Ӏамал ян Ӏалашо ю вай. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, الطاعات قسمان. АллахӀан стаг муьтӀахь хилар шин декъе ду шуна. واجبات، مستحبات. Хьо АллахӀан муьтӀахь хила везаш, хьо декхарийлa волуш долу ваджиб долу хӀуманаш ду, мустахьаббаташ ду. Ахьа дича хьуна ял хуьлуш долу хӀуманаш ду. الواجب дерг ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه. Ваджиб долу хӀума, ваджиб олий вай динехь, шарӀехь, хаа деза хӀоранна, и ваджиб долу хӀума диччи, цунна къа хуьлуш хилар, и ваджиб долу хӀума дича цунна ял хуьлуш хилар, иштта шен маьӀна долуш долу хӀума ду иза, ваджиб бохуш долу хӀума. Мустахьаб аьлчи, хӀоранна хаа деза вайна. Мустахьаб, желательно олу-кх вай, я суннат. ما يثاب فاعله ولا يعاقب تاركه. Ял хир йолуш долу хӀума ду иза стага лелийча, амма цо и дитинера аьлла Ӏазапе лоцур воцуш хӀума ду иза. Цундела, лераме бусалба нах, уьш Ӏибадаташ ду, уьш Далла стаг герга вахар ду. Амма шегара маӀасеш, даккхий къинош дуьйлуьйтуш, Далла стаг герга гӀур ву бохург бакъ дац. Уггар хьалха Дала ларло аьлла долуш долчу даккхийчех лардала дезаш ду вай. Дала ларло аьлла долуш долу даккхийнаш хӀун ду хьовса дезаш ду вай. ТӀаккха оцу даккхийчарна гена довларца, тӀаккха АллахӀ Дала тӀедихкина долу ваджибаташ кхочушдарца, АллахӀ Дала ял лур ю аьлла долуш долу мустахьаб долу хӀуманаш вай кхочушдарца, тӀаккха Далла герга доьлхуш ду вай. ТӀаккха АллахӀна вай герга дахча, АллахӀа вай хьал тодо, АллахӀа вайна гечдо къиношна, АллахӀа вайх къинхетам бо. Цундела, лераме бусалба нах, вай тахана Ӏалашо ю къинош довзийта. Къинош тахана даккхий, кегий ду аьлла билгалдина Ӏелам наха, оцу аят тӀе а доьгӀна вай хӀинца дийцина долу. هذه الكبائر, и даккхий къинош шегара дузуш волу стаг, دون الشرك, ширк доцуш долуш долу кхидолу даккхий къинош шегара дузуш волу стаг, дузуш бохург ду, деш волу стаг. فعند أهل السنة والجماعة, ахьлу сунна вал джамаӀа кхетамехь ду тахана, أنها تفسق وتنقص الإيمان، تنقص الإيمان. Ийман эшадо и санна долу хӀума шегахь хуьлуьйтуш волчу стага, доккха къа деш волчу стага, ийман эшадо цо, Далла гена а воккху иза. Песакъ стаг хуьлу цунах. Иза вай кхетам бу, ахьлу сунна вал джамаӀа болчу нехан кхетам и бу. Ширк доцу, кхидӀа долуш долу мел долу къа деш волу стаг, муьлхха церан къа деш волу стаг, шегара и долуьйтуш волу стаг, иза песакъ стаг ву, Далла Ӏеса стаг ву, шен ийман эш, гӀийла долуш стаг ву иза. ولا نكفر. Иза оцу стагана керста ву аьлла такфир ца до вай. فيحكم على صاحبها, и къа долуш волчу стагера, хӀинца вай дуьйцун долу къинош ду уьш ширк доцург. И къа долуш волчу стагана أنه فاسق. И Далла Ӏеса стаг ву иза, песакъ стаг ву иза. وأنه ناقص الإيمان, ийман гӀийла долуш стаг ву иза. لكن لا يكفر بها. Цуьнца и къа динера аьлла, керста ца хуьлу иза. Оцу иштта кхетам бу тахана Ӏакъидат ахьлу сунна вал джамаӀа болчу нехан Ӏакъидатехь. ХӀокху аят тӀе а доьгӀна, Дала боху Къуръан чохь: إن الله لا يغفر أن يشرك به, АллахӀ Дела гечдеш вац шуна шеца накъост лоцуш волчу стагана. Амма ويغفر ما دون ذلك, и доцучунна ша гечдо, хьанна? لمن يشاء, шена луучунна. Цундела оцу аят тӀе а доьгӀна, Ӏакъидат ахьлу сунна вал джамаӀа болчу нехан ширк доцуш долу, кхидӀа долуш долу къинош шегара дуьйлуьйтуш волу бусалба стаг, иза фасикъ стаг ву, Далла Ӏеса стаг ву иза, гӀийла ийман долуш стаг ву аьлла, иштта сацам бо цуьнан. Амма нийса кхетам боцуш болу хаварижийн Ӏакъидат, муьлхха а доккха кабира минал кабаир шегара доьжча, и стаг кафир ву, и стаг керста ву, иза ялсамани чу гӀур вац, бохуш кхетам бу церан. МуӀтазилити, цара иза бусалба а вац, я керста а вац, юккъехь ву боху цара, церан кхетам и бу. Муржиити, муржиаш, церан Ӏакъидатехь къа муьлхха маӀсият дичи хьан ийман цхьа а влиять деш дац, хьан ийман цхьа а новкъарло яц цо еш. Хьан ийман даг чохь дерг ду, халас цуьнан кхачам бу, ахь хӀуъа дичи, хьо муъмин стаг ву, хьо ялсамани чу гӀур волуш ву. И бу церан кхетам. Амма нийса хила болу кхетам, Ӏакъидат ахьлу сунна вал жамаӀа, ахьлу сунна вал жамаӀа бохург хӀун ду? Дала, пайхамар бохург деш болу нах бу уьш. Бухций дӀалелаш болу нах бу уьш. Цхьана бух тӀехь дийца, бийца бух болуш, хӀумаш лелош болу нах бу уьш. АллахӀ Дала церах дойла вай. Цара боху шайн кхетамехь, тӀаккха и вай кхетам хуьлу, вай церан кхетамехь хила гӀерташ къахьоьгуш ду. ТӀаккха цундела къа деш волу стаг, шегара гӀалат долуьйтуш волу стаг, иза фасикъ ву, ширк доцург. Иза фасикъ ву, иза Далла Ӏеса стаг ву, АллахӀ шена лахь гечдийр ду цунна, шена лахь геч ца деш, АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏазап дала герга ду цунна. Цундела АллахӀ карахь ду иза. Оцо хӀун гойту ша дерриг уггар хьалха вайна тахана хьалхарчу хутбехь билгалдели, къинош шина декъе декъалуш хилар, даккхий, кегий. Оцу даккхийчарна юккъехь шина декъе уьш декъалуш хилар, акбарул кабаир деш ду царна юккъехь, тӀех даккхийнаш ворхӀ ду уьш. И даккхийчех вай ларделчи, АллахӀ кегийчу къиношна гечдеш хилар хии вайна. Цул совнаха и даккхий къинош шегара долуьйтуш волу стагана вай цунна цхьа а хьукам дан ца дезий хии вайна, ша и фасикъ стаг ларар доцург. И Далла Ӏеса стаг а, тешан ца магар, иза ларар доцург а, кхин вай цунна решенеш еш, и хӀара вуй, важа вуй бохуша, и вайша дан ца дезий, и хии вайна. ХӀинца Делан пурбанца АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, АллахӀ Деле вай доьху, вайна тавфикъ далар, тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ларло аьлла долуш долчу уггаре акбарул кабаирех долу ворхӀанна тӀе дӀадуьллур ду вай. Вай хӀунда дуьллуш ду оцу ворхӀанна тӀе дахь? Ибн Ӏаббас, туржуман ал-Къуръан, Къуръан гочдийриг аьлла цӀе яьккхина волу Элчано, цо аьлла иза, уггаре даккхийчех ду уьш аьлла. Оцу ворхӀанна тӀе дӀадуьллур ду вай. Вай хӀунда дуьллуш ду? Вай хӀунда ларлуш ду оцу къинойх? Вайна тӀехь долуш долу Ӏазап, вай хьал тодалийта, нисдалийта, оцу къинойх вай гена а довлла, оцу къинойх вай ларделла, АллахӀа вай декъалдаре сатуьйсуш, оцу Ӏалашоне сатуьйсуша и Ӏамо дӀадуьллуш ду вай. Делан пурбанца вай а, иншааллахӀ, 72 къа дийца герга ду даккхий къинош. Тахана ца дуьйцу вай уьш, делахь хӀора хутбехь ницкъ ма-кхоччу, сов дийца а хьожуш, 72 къа кхин сов билгалдан хьовсур ду вай, церах хьалха юьххьехь акбарул кабаирш дуьйцуш. АллахӀ Дала боккъала а суна а гечдойла, шуна а гечдойла, АллахӀ Дала оцу къинойх генахь латтадойла вай. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، хьалерми бусулба нах, الكبيرة، الكبيرة الأولى، уггаре эрчанаг, уггаре доккханаг, хьалхарнаг дуьйцур ду вай. الشرك بالله, Делаца накъост лацар. والشرك من الكبائر الباطنة. Къайлаха долчу даккхийчу къинойх къа ду-кх иза. وهو أعظم من كل كبيرة. Оцу къинош юккъехь, вай дийцина долу 700 къа юккъехь уггар доккханиг, уггар кхераме дерг, уггар эрча дерг الشرك بالله. ХӀара дуьне Ӏалам кхоьллина волуш волчу АллахӀ Делаца накъост лацар, АллахӀ Делах кхиниг дӀатохар, и бохург хӀун ду, цуьнан бен ницкъ кхочуш боцуш долу хӀуманаш АллахӀах цхьаъ кхиниг тарвар. Дала Къуръан чохь боху: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. АллахӀ Ша гечдеш вац шуна, Шеца накъост лоцуш волчу стагана, амма цул дехьа долчунна Шен луучунна гечдо шуна Ша. Кхечу меттехь боху Дала Къуръан чохь: баххаш бу уьш. Аят, сурат бало баххаш бу уьш. Аят, сурат шен номерш йолуш. إن الشرك لظلم عظيم, боху Дала. Боккъала вай Делора Шеца накъост лацар мел доккха зулам ду хаьий шуна. Кхечу меттехь боху Дала: إنه من يشرك بالله, милла валахь Шеца накъост лоцуш волу стаг, فقد حرم الله عليه الجنة, ялсамане хьарам ма ю оцу стагана, ومأواه النار, цуьнан верза меттиг, цуьнан вехан волу меттиг, цуьнан соцам волу меттиг жоьжахати ма ю. وما للظالمين من أنصار, зуламхошна цхьа а гӀоьнча хир ма вац цу дийнахь, боху АллахӀ Дала оцу аяташкахь. Цул тӀаьхьа элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ألا أخبركم, ас дийций шуна, ладогӀуш, ва нах, بأكبر الكبائر, бакъ даккхийчу къинош къа дийций ас шуна? الإشراك بالله. Уггар хьалха билгалдинарг الإشراك بالله, Делаца накъост лацар ду шуна, аьлла-кх цо оцу хьадисехь. Кхечу хьадисехь а деана: الكبائر الإشراك بالله. Даккхийчу къинойх къа ду шуна, أكبر الكبائر ду шуна Делаца накъост лацар. Иштта кхидӀа а дуккха хьадисаш ма даьхкина, оцу даккхийчу къинойх лаьцна дуьйцуш, и доккха къинош юккъехь ширк хилар дуьйцуш. Цхьана дийнахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху Ибн Ӏумаре, Ибн Ӏумар да ву Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: قم يا عمر, хӀай Ӏумар, хьала а гӀатте, فناد في الناس, нахе кхайкхам бе хӀинца. إنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. Боккъала ялсамани чу гӀур ма бац нах бусулба берш бен. Муъмин болу нах бен ялсамани чу гӀур ма бац. Ширк деш болу нах ялсамани чу гӀур бац. Делан кӀант Ӏийса ву бохуш кхайкхамаш беш болу нах ялсамани чу гӀур бац. Тахана дуьненан мур чекхбаьлла, барзах олуш болчу мурехь дӀабахана болуш болу дика нах, Делан гергара нах, уьш юха вай хӀокху хьалхарчу мурехь а бохуш, дуьнен чу буьйлуш, нехан хьашт кхочушдеш бу моьттуш, и кхочушдо бохуш кхайкхам беш нах, тилош болу нах ялсамани чу гӀур ма бац боху маьӀна ду иза. Муъмин волу стаг бен ялсамани чу гӀур вац, дӀахаийта оцу нахе, массаьрга кхайкхам бе, аьлла цо Ӏумаре, радияллаху Ӏанху. Цундела, лераме бусулба нах, доккха къа ду иза. لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة, аьлла цо, бусулба верг бен ялсамани чу гӀур вац аьлла, дӀаала оцу нахе. إن الجنة لا تحل إلا لمؤمن. Ялсамане хьанал ма яц муъмин волу стагана бен, Делах тешна, Дела цхьаъ веш волу стагана бен. Ялсамане хьанал ма яц, дӀаала оцу нахе. لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة. ДӀаала цаьрга, масийтта хьадис деана, муъмин волу стаг бен ялсамани чу гӀур ма вац. Цундела, хьай лераме бусулба нах, ما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا, боху Дала Къуръан чохь. Шена муха там болуш ду боху хӀара дуьне Ӏалам кхоьллина волу шена кӀант ву ала, шен кӀант лаца? Муха там болуш ду шена? Муха дуьйцур ду и санна долу хӀума тахана АллахӀний а, вайний а юккъехь юкъаметтигаш лело, юккъе юкъарлонаш дуьйцуш нах хила беза. Вай цунна тӀекхачалуш дац, диканаш цунна тӀекхочу бохуш, кхетамаш болуш нах ма бу. Тахана ма боккха сингаттам бу, уггар даккхийчех ду бохуш хилча, даккхийчу къинойх къа ду бохуш хилча, аято, хьадисо, муъмин волу стаг бен ялсамани чу гӀур вац бохуш кхайкхам беш хилча, тахана гуш ду-кх вайна хӀокху дуьнен тӀехь дӀадоьдуш долу хьал. Бусалба боцуш болчу наха лелош дерг гуш ду-кх вайна. Ӏийса Делан КӀант ву бохуш кхайкхамаш беш лелаш уьш бу. Бусалба бу бохучара лелош дерг гуш ду-кх вайна тахана. ИстиӀана, истигӀаса, Дела воцчуьнга е мегар ду. Барзахе дахаре дӀабахана болуш болу дика нах, пайхамарш, цаьрга деха мегар ду бохуш, тилар чу а егна нах гуш бу-кх вайна. Къамелаш хезаш ду-кх вайна, ма боккха сингаттам бу хӀара, валлахӀи, ца дешна техьа цара аяташ, ца дешна техьа цара пайхамаран хьадисаш, ца дешна техьа цара дӀабаханчу дикачу нехан къамелаш, ца Ӏамийна техьа цара, ма боккха сингаттам бу и, валлахӀи. Тахана вайна гуш ду иза, вайна юккъехь лелаш ду и, вайна юккъехь хезаш ду и хӀума. ХӀара хӀума доккха къа ду, Делаца накъост лацар тӀебоьдуш дукха некъаш бу, ширк шина декъе ду, доккханиг ду, жиманиг ду. Уггар кхераме дерг вай лелош йолу моттаргӀаш ю, даг чохь доцург багахь дуьйцуш. Вай лелош йолу моттаргӀаш, уггар чӀогӀа шен умматах кхерам долуш долу рияъ, Ӏаьржа буьйсанна, Ӏаьржа тӀулг тӀехула доьдуш долчу зинтикал къайлаха ду-кх и шоьгахь, ма чӀогӀа кхоьру ша, ларлолушний бохуш хилла долу рияъ. МоттаргӀаш лелаяр, багахь дуьйцуш цхьаъ долуш, лелош кхиниг а долуш. Ма боккха сингаттам бу и, ма дукха ду и дакъош, оцу Делаца накъост лацар тӀедоьдуш долу дакъош. Тахана хӀунда ца Ӏамадо вай иза, цунах лардала? ХӀунда ца довлу вай гена? Ца лаьа вайна АллахӀ Дала гечдина ялсамани чу дахийта, кегийчу къиношна? Кхин хӀума ца хилча, кегийнаш ма ду вай дуккха летош. ТӀаккха и санна долчу доккхачух ларвелла. И санна долуш долу доккхачух ларвелла, бусалба стаг ялсамани чу ваха хӀунда ца хьожу? Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, кхетам болуш волу стаг, ийман долуш волу стаг, хьекъал долуш волу стаг, доккханиг хӀун ду хьаьжна, оцу доккхачун генахь лаьттар ма ву иза. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, лераме бусалба нах, уггар хьалха вай билгалдаьккхи, оцу даккхийчарна юккъехь уггар доккха, ворхӀанна юккъехь уггар хьалха дерг, АллахӀ Дала Ша гечдеш вац аьлларг билгалди вай, и хӀун ду, ألا وهو الشرك بالله, Делаца накъост лацар ду иза. فاتقوا الله أيها المسلمون. АллахӀ Делах кхера, лераме бусалба нах, Ӏаддита ширк тӀебоьдуш болу некъаш. Ца боху вай тахана ширк вайгара, вайна юккъехь цхьаъ ширк деш ву, я Делаца накъост лаьцна, цунна жаӀар а хӀоттийна Ӏибадат деш ву ца боху вай, делахь вайна хаа деза тахана ширк боху маьӀна хӀун ду. Ӏийса Делан кӀант ву аьлчи ширк хуьлуш хилча, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цунна тӀехь хӀиттош долу куьчаш гуш ду-кх вайна, динехь боцучара. ТӀаккха тахана вай хӀунда тарлуш ду техьа оцу нахах? Оцу Ӏийсах Дела вина дӀахӀоьттина болуш болу и нах, царах хӀунда тарло вай? Вайна юккъехь дика стаг барзахе дӀавахча, вайна ма-хаъара, кхо мур бу-кх вай бахьа безаш. Дуьнен тӀехь боккхуш болу мур, пайхамарш, эвлияаш, сиддикъаш, дикачара массара дӀабахьа безаш цхьа мур бу дуьнен тӀехь. ШолгӀа мур барзах дахар ду. Барзах дахаре дӀавахана ву массо а пайхамар. Барзах дахаре дӀавахана ву массо а эвлияъ. Барзах дахаре дӀавахана ву вайна юккъехь мел велларг. Оцу барзах дахарехь Ӏан безаш бу и нах, дика хьоьгуш верг диканехь, вон хьоьгуш верг вонехь. Тахана вай муьрехь волчу стага барзахера нах, шу хьадахка деза тхуна, аша тхан хьашт кхочушдийр ду бохуш волу стаг, и мила хила веза? Мила хила веза иза? Ойла еш шаьш. КхоалгӀа мур хӀун бу? Вай дерриг а Дала хьалагӀиттор долуш болу мур Дарул-Къарар, къематде ду иза. Къематде тӀедеача, массо а пайхамар, массо а эвлияъ, массо а дика стаг ша мел верг АллахӀ Дала хьала а гӀаттийна. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха а волуш, цунна тӀаьхьа а хӀиттина муъмин нах, ялсамани чу баха безаш. КхоалгӀа мур бу иза. Иза даиман йолу ялсамани ю. Цундела, лераме бусалба нах, и кхо мур даим бисбан ца беза вай. Вай хьалхарчу муьрехь ду хан йоккхуш. ШолгӀачу муьрехь, и шолгӀа мур дӀабахьа безаш бу вай, вай хьалха дӀабаханчара дӀахьуш хиларх терра. Хьо дика валахь, хьо вон валахь дӀабахьа безаш бу-кх иза. Массара дӀахьуш бу иза. Амма оцу муьре кхачале хӀокху дуьнен тӀехь ян езаш ерг Ӏамал ю. ХӀара Ӏамал йо мур бу, Ӏамал йо мур бу хӀара наха. И бохург ду, Дала хьарам динчух гена валар, тахана вай дийцина долу ширк санна. Дала де аьлла долуш долу ваджибаташ кхочушдар. Ваджибаташ кхочушдина а ца Ӏаш, Дала дича ял хир ду аьлла пайхамар билгалдина долу хӀуманаш кхин сов дийлар дикачу Ӏамалшкахь. Иза хьекъал долуш волу стаг деш ду хӀокху дуьнен тӀехь, хӀокху муьрехь. ХӀунда кхана Ӏуьйре керста стаг ша лечу хенахь: «رب ارجعون لعلي أعمل صالحا». ХӀай сан Дела, юха дуьнен тӀе ваккхахьа со, дуьххьарлерчу муьре ваккхахьа со, юха йийр яра ас дика Ӏамал. Боху, и де вайна тӀе ца кхачийта, хӀокху муьрехь вай къахьега деза, вай АллахӀ Делах кхера деза, вай моттаргӀаш лело ца еза. Вай цкъа хьалха вай Ӏакъидат нис ца еза, вай АллахӀ цхьаъ ван везий хаа деза вайна, оцу доккхачу къих гена довла деза вай. АллахӀ Дала боккъала а Шех кхеринчех дойла вай. АллахӀ Дала боккъала а Ша ван ма-веззара цхьаъ винчех дойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.